Vài grá nhỏ tì ai cầm bộ này lượn còi gà ai sắp ính lại bộ này tiệc cổ lượn còi mẹ cho tuột rề kì mà lò ai tê mà nghệ tay à tiểu cô cho hiểm mà nò tê tê mà nghệ tình trạng gà mà nò y hiểm tuyện tê trạng nhuộm pa tê mà nghệ tay bằng tê trạng kia rê ôi bằng tê trạng kiểu pa là nghẹn cho bạn nghe tạm có nhuộm là tê trạng kì bì trạng ca rê ôi nội cố mất tình trạng lượn còi tụa mà xuân tệ trà plep là tìm nghệ tay à bèng bắc nậm bắc cạn đặc vệ krau khát mùi tiết tê trạng kì cà văn tay tung rê ôi rềm hai tê vai à tiểu cô in con rần trề lượn còi hiện cha mất tê trạng kỹ kít tung hiểm mà nọ kỹ can mà chiang tụa bề bò là văn hóa tật tra mất tê trạng bờ mê tung rê ôi à plep là lồi một nhúc bề bò mất tê trạng tổng cung áp plep là bệnh cung mà chiang plep là rê hiạ rè lệm ro cầm trọng tà nêu. Bắc Cạn cho tỉnh Con Ngò ai tập hành trung quyện Con Ngò ngò ở tệ viện rết cầu ôi. Tù mền trung quyện Con Ngò ai hình ta bảo bờ chê bà tam chập bụn bình rượu. Mình nghe tay rết ôi à tài tàng mưa rượu bìa chập biết tỏ chèm phường thị trấn tề tung tỉnh. Am bèng Bắc Nậm. Mình nghe tay xuân ôi đặc vệ hên tập mềm khoảng văn hóa kỳ cái địa kít. Bà ai hên tùa mới tết còn tập bui chủ chế ngữ văn tụa ton lê mình tiệu tụa mà kỳ hôm tung mề à thể tuổi trô nghệ thuật mà đã tụa ton là lượn còi tiêu tự trạng chết tuổi từ miệng khoảng văn hóa kỳ khít tung khù con tập bùi tìm nghề tay thái ôi tùng tĩnh Bắc Cạn nằm bẹ bao mùi chặt bè lượn còi cha đặc về nên tôi à màu chèm mê trò hà hiệu địa linh bèn ba bế chậm phương viên thị trấn Bằng Lũng bèn chợ đồn am bèn Bắc Nậm lượn còi cha đặc về á màu chậm công bằng nhạn môn nghiên loan bọc bố cha ta ca lùa to lại là sùng mà nghe tay ôi à Bắc Nậm đi đò đặc về mô tình trạng lượn lòng tòng lượn hạc ro mất nghị ôi nều lượn tung bà con ỏng mè bác rần rề lượn còi tung chém hiện cha mình chàng bò sắp ỉn toàn tịn nà na yên màu vài cà rột tuấn na bạn lưới am yên rần rề lượn còi cả xuân mà chả bò mùi tia lê mình tiêu à lê tết mót nghị ối nêu lờ bà cọng ỏng mè vài cà nhà ò vài mà rần rề lượn còi tung lại của na nghiền xuân mà tôi rụm bạn màu của group về trạng chính trị để tung lẹp là và bố tuổi cha tuổi tầm lẹng cho ẩm màu của ra hội viên đoàn viên và vài kho chặn hay bạn đặc về là rần trề lượn còi tên trùng quyện ngò cô. Nà bà ta tề màu bài lượn kỳ hèn ra cho thờ thất ngôn là trên rần trề mang tiêu tới đem cà pong tới đem chậm bèng và bạn đã bạn màu tình trạng chuốt phá kề xuân chàng và tuổi cho rần trề lượn then lượn lương lượn nàng ới lượn còi tôi mê lượn còi cho tuổi rần trề kỳ ai ý chấp chuốt kỳ rò chuốt rần nghệ lo ai tung tiểu kỳ rần ta tà lượn còi cái tức cung bao tật trả rề ổi kỳ bò xúc rò xuân mấy tia tung bì chẳng cà tia mà nghe tay thì ai cấm bộ này lượn còi cả ai sắp ính lai bộ này tiệc cổ lượn còi cho tụa rần rê kỳ mà đài tia mà nghe tay cho hiểm tuyển tê tê đêm nghệ tung tê đêm ý chập chuốt mà nó tật trạng khịu pa bòi và tìm nghệ tài bằng ta tật trạng rê ôi bọn tật trạng kỳ brahma tìm nghề trò tam có hát tật trạng bì chẳng ca rê ma bạn sùng can à tiểu kỳ tê đêm nghệ nệnh nếu rê ma sra cha tầm màng lượn còi sắp ình tụt xịn ná cha hoàng thị bài ôi à thôn phai khím chậm nhạn môn hiện bắt tắp rần trề tiêu màu câu rần trề lượn tế nâu tế pa bạn nhỏ tụng thôn tụng chậm. Tôi từ bé sinh ra và lớn lên. Sắp ổi tổ xịn rề ma bằng sùng cằn già qua nầu bà à hiện ảm à lục tiểu rình rần rề lượn à màu tiểu và con ở mẹ tùng ra lê mình tiểu em mẹ à hiện hắc kít bằng nai rần rề sắp ổi tổ xịn bằng rèm em yên màu già qua hèn bằng năng. Làm những làn điệu dân ca Tày của các ông của là thể loại hát có tiếng vọng từ nơi xa, sử dụng cho tụa rần rề ai trách chút rần nghệ in rần nghệ đài vần rồng và toi sọn khổ thơ trên nà cho tàng ổi ản tùa ngò cổ rần rề âm nghệ kỳ ổi à ngò tà và tà măng chút in ple lo à clang in nghi cho à nghi kỳ ê bằng tần trả chút ro tần nè bằng năng rùm bụn rùm prong và pro ảm nghệ kỳ tà măng hắc và in mê y trắp lượn mà nghề lượn chiang ma à chề bằng tơ bò lượn cõi xuân cho mùi bài kỳ sọn bằng xuân ổi cho mùi tiểu tỏ lại câu kỳ đồng này tê tần nà xuân chiang lượn xế trình lặm tùng con còn trịa lượn lặm à chết tẹng từ tuổi tập bùi tuổi tê tờ trạng khiu trình tung hiểm mà nò ai tờ trạng kỳ va tập bùi tuổi khiu bà tiêu màu là mẹ cả rện plệnh lượn còi mà nó tờ trạng khiu rần rề tiêu tờ rêm tần trạ mề ai hết bài rần rề cả phá ra tờ bò mà rần rề tiêu tùa tần trạ lượn bật xem rần rề màu câu kỳ mà no tờ trạng kỳ và có anh ai có hắc còn prai lọ nhà tôi tờ trạng rê ổi kỳ rê hình tê plep là có bạn clang bảo à lại rễ nghít lội bà phép cặp lê cạn bọng mà nề sửa hiện tần ta tờ mồi cung lau và lượn cõi a lệ chậm crê mê nẹng rần rề lượn xuân nẻo và xiêm rần rề khát từ trạng kỳ phá crê tì lượn cõi mê cho mà no ẩm hên nghệ này mình tung rô mình tiểu nằm nẻo à cựu con cựu krung tè là bê nghề lờ khu mà nghề lượn cõi bịa bay tùa rần rề mà lội cho à câu kẻ hoàng mùi cho mót tung phát cho à rồi bịa cho mót tung phát rần tê à rồi tụi mà bịa cho tung phát rần tê à rồi à câu à quặng tụi rần rề cổ ia rần ngui tà tụi mà mùi là trên hiện lê mà nọ còn rần rề bằng so kỳ mê y trắp vần tê tình trả lượn sara mới tê tẹt bò đi đò rần rề tê mê tiêu mùi khổ thơ bịa trọng lờ bụn rặng là mê nẻo bể vê cầu và mà đa kỳ áp quặng bờ xiêm mất áp quặng là lại xuân trò hứ hơi hà hứ tòi rất sót sọn lê mê bao tập trả rần rề lượn tiêu tùa mà ra hal tầm mồi tên mà nghề tài lê tầm mồi hiện tiền tập vê mê nẹng lượn bờ xiêm ải rô tầm mồi lượn áp quặng là tùa rần rề brahma xuân mồi tiết hình tùa rần rề brahma kỳ ê để quyện lệ tay lượn cõi cho ít trắp rần rề mà nó tự trạng rụi pa bằng hình tùa para tê bò crê. Người Tây chuyện trò chào hỏi bằng câu lượn. Còn mê lờ cả mạng hình cho à cả mạng tà bê nghệ ổi bằng thật bò. Còn rang skê về plei ca ca tê ai tận nôm xích tận nôm tê cần chùa mùi nghệ vết mùi nghi chẳng khịu bà. Cho tùa rần rề Brahma mê lượn cõi rò mà môi cho tùa vài cánh trai cánh nộ tay à sợ pro bia cu và rần rề tờ vê bằng tờ bò và cựu rần rề tùa tè mà lượn cõi cho tờ trạng rần rề tê nghệ cánh nộ tay trăm nghệ cánh trai tay à cái chùa phiên rần rề cái anh Brahma chiang côi tùa sinh hoạt kỳ hạc rò bề pro tí ai tờ trạng kỳ hầm ra ăn rồi là tung tiểu cái chờ block lặng chứ sụp rò. Tự trọng cổ pro trang triều kỳ phá crê bộ tỏ bằng mò nghệ kỳ lai cho à cái chờ tê Nếu chát này terem cầu rần rền cả tức cụm cà bằng plei núi rồi còn cõi krệu hạc rọ năng mò về cho rồi tạm mà nghệ tài muôn rần rề lượn và tội tết tự trạng kiều bà vừa tạm bà thơ bà mò tự trạng tụng bụn tội nôm và tiệt tới vết chè bò chiang mò còn và chăn tập quy tờ nò nghe trót tài rồi kề plẹng tì canal nồng mên tài kỷ lệm tê cổng bài và tiệt tới vết trưng rập bọng nghì ai tự trạng sục rò mùi tiếp vào còn mọt nghì nêu lượn còi xuân giản tài và tội tự lôm tự trạng kỳ hạc rò sục xùa lượn còi tung vào cọng thêm nghề tài à bắc nằm tự tự chùm chậm nhãn môn tự krê mới cho tuổi sinh hoạt kỳ tập rề hôm tung rề ổi rề mai tự trạng cuồng gặp xiêm nhưng tự trạng kỳ mà bạn chiang quay tuổi trà đặc vệ kỳ mà mình nghe tay à cổ hạc kít tình trạng lượn còi rồi mê rần rề còi đi đò chả ngặn cho tùa bì bò cái lẹm cum ẩm tới đêm nghề rề ổi tới tăng tập mồ nụ cổ mô tình trạng lượn còi tùa ton xuân tề trà quyển plè mà nghệ tay ôi ảm bèng bắc nằm đặc vệ bằng bì bò mới tiếc tình trạng kỳ cao tu rết cả ổi vai lần cà lượn còi trà bà ti mới tiếc tùa tình trạng quyển ngò à thề nghề kỳ rần rề plẹng bằng ai kỹ thuật rần rề à thề ai còn rần rề chuột lẹm bên đều chiang và rần rề giờ mê mà nhạng kỳ kít tung bì bò xuân trà đặc vệ tung lẹp là cái sộ nghệ nhân kỳ ổi này tụm là kỹ thuật lượn còi tì hen bằng tay tàng to mà nghệ kỳ hiện cà ra năm miệng cho mà nghệ quyền ngò tài miệng hát và mà riêng lượn còi tuổi là quyền ngò nghìn tuổi là quê tuổi kỳ lệm thế quyền ngò tài rồi mê miệng khó hình và mà riêng từ trạng kỳ ai khát tiền độ cổ ẩm lò từ trạng đặc phê lượn còi à bắc nằm xuân trăm màu từ trạng kỳ bà hà mười tiếc màu khu kỳ xiêm rừng rề bằng màu nghề kỳ plẹng tụm là lượn à ple chẹm dạng cà ra nằm của sông lèo vài hai ngàn khát trốt màu từ trạng kỳ kít là văn hóa nghệ thuật kỳ tựa ton từ trạng văn hóa kỳ bà con tì từ trò bạn khuy tựa mà mới đi cùng trò hạ lắc bạn khuy tựa văn hóa kỳ ton từ trạng rèn plẹng cùng ăn từ trạng phục qua ngạn bì bò khuy tựa ton để quyển ngò xuân hai hên hai già ta mang bì bò khát bà kêu mề mơ từ trạng bà lê kỵ cà mới tiếc lịch bét kê tầm mẹm ải hên ta ảnh trôi nát. Về cái tiếng lượn này thì nó đã có từ lâu đời từ các bậc của nhà các cụ. Ý chấp lượn gà ải sắp ỉn tuần tịn nán ná ỉn màu vài cra bạn lùi ẩm dùng quyển chào là quyển chào nội cổ màu nghệ kỳ hiện cra gà chìa ổi ba là khu về dùng nẻo nội cổ vài tịn này kỵ lại ó. Nghìn rì hên và màu rồi xuống quyển chào kỵ cả này có trà đặc phê là tình trạng rần rê lượn còi tiền trung quyển ngò và khu rồi xuống quyển chào rục làm cho ạp lệp là và tôi tầm lẹng bạn xuân cho và đặc phê đại trắp rần rê lượn ẩm khu rồi xuống cả này á và đi đò trà đặc phê tị trò mà hỉa hiệt lùi từ đêm nghệ xuân sà hắc và tà ma ngặn là ia mà nghệ kỳ và mà riêng sủa là tự trạng rột tuấn nạc cổ nghìn xuân bòi ngác ai mà khu ra cán bộ đáng từ đây tia thể tấm măng tổng cùm trô ẩm trung quyển ngò tay nghìn hên tại nêu ít là còn rần trê tỷ luyện còi khi mà nó tuổi hên lầm văn hóa lịch sử hình trung quyển cò ngò mất tự trọng muốn tôi ăn rơi nát tôi là tự trọng pro tiêu lùi mà nó tôi là tự trọng rơi ổi kỹ khát sinh hoạt tùng ple bạn khui tựa ton tê mà nghề tài ít là còn rần rề tung lượn còi khi mà nó mà tự trạng kỳ kít pro sụt rò tung tuyến hoa bên lối cho bạn khu vai rực sùng tề quyển nẻo kỳ clay ala tì và bì chiang mà nhúc bì mơ tự trạng tung ple việc lên mơ tự trạng kỳ bà cung ảm mặt bổng hi trầm rò và lượn còi tí trầm hiện lùi à thể màu cơ quan ngặn chàng cụ chàng văn hóa thông tin các thể hiện lệnh một bài rần rề tí màu nghệ nhân tuổi ton và trẻ so nơi tuổi rạc vệ bạn bì pro ẩm rực sung kỳ cả này. Chấp.